Berapa kali anu dia biking? Lima kali anu kok. Kaka kuat, kaka. Dia pung foto yang basar tu, dia cuma mana akang ni? Foto yang basar ni. Kaka nyala, e. Anto, bantu, Anto. Kakaku. Bola gawang. Ini. Ya, tahu itu. Stem olahraga. Dua sa. Turut, turut. Coba kaka. Bawah, bawah. Su bisa, tadi su bisa buka. Celana gawang. Su bisa. Baik, sayang. Sayang, lia orang, ah. Anto, kasi dia. Aldi, nae, Aldi. Orang hijau. Orang ini, hei. Kaka, jang manganto ah. Tembok, Aldi. Kaka, kaya dia habis manyanyi ni. Kalau dia kuat, eh. Untuk bagus sih. Ambil bagus satu. Kiper. Kiper kan? Ganti kan? Ganti lo, ganti lo. Dia baru sabar saja ini. Gawang dari luar jua bahaya. Tanya, tanya ini. 2-1 su maju, sadap ni. Panjang ini berarti tambah panas. Hebat, hebat. Jadi. Panas nanti. Mo panas tensi. Sayang, ya orang sayang. Betul memang. Ayam baru. Biar su serahkan. Bala, bala, bala. Ini su pamalas, kas terus kapa? Iya. Iya. Coach, coach marah. Sudah, coach. Itu dalam mulut. Oh iya. Tinggal ose bola ini. Go, kawan, go! Itu, mas, paling tua tuh. Ketawa itu. Bentar, bentar, kawan. Saya bikin barang los deh ini. Main tenang. Tenang, tenang. Tenang. Tenang, tenang. Tenang, lebih enak. Main tenang, main tenang. Masuk, masuk, masuk. Bisa. Balas, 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 balas. Anto, Anto. Balas, balas, balas. Balas, balas, balas.